arbennig sy'n cael ei chyflwyno fan hyn bob blwyddyn I goffau teulu dylanwadol iawn o fewn Cylch y Defaid yw gwobr teulu Lloyd. Eifion Hughes, Godre Garreg, Llangadog. Diolch yn ddyn nôl ato ni. Nawr te, y Brydiau Mynydd Cymreig yma, mae hon yn wobr arbennig yn rhoi llwyfan ychwanegol i'n Brydiau Mynydd Cymreig ni. Odi, mae'n arfodol bod ni'n cael y llwyfan yma defaid Cymreig, achos bod maen nhw'n defaid sy'n wedi cael eu meithrin a'u codi yn adalodd unen. A mae'n pob dafad, fe ni'n heddi yn edrych yn rhagorol, yn eu clasus unen rhywbeth. A mae'r ddafod yn allweddol o ran cadw yn mynyddoedd ni i edrych yn hardd ar gyfer y diwydiant twristiaeth ag ati. Oli, mae'n bwysig. Mae'n bwysig bod ni'n cael y balans yn iawn, chi'n bod yn y fe. Ni'n gwneud awsus ar ran twristiaeth, ond mae rai cael balans i gadw y mynyddau yma yn daclus, chi'n bod. Y defaid yw'r lon mowers ydych chi'n galw fe, chi'n bod yn bob cynefin i'n unen. Mae'r ddafod yn mynd i gyrraedd lleoliadau, nad yw un peiriant yn mynd i allu gyrraedd. Mae hynny'n ffaith, chybod y fe. Chybod ni'n pori defaid y mynydd yn unig, chybod y fe. Mae'r rhai mynydd yn pori, chi'n meddwl siwr gyllid maen nhw'n mynd lan yn y fe, chybod, ond mae'r rhai cael e. Wrth bod ni'n edrych yn y cylch, ni'n gweld amrywiaeth eang o fridau yma, o bob lliw a llun. Ac ar ochr deheuol y cylch ar yr hyn o bryd, mae'r ddafod fynydd Gymreig. Adran Bedigri, y ddafod fynydd, a wedyn y ddafod fynydd De Cymru, a wedyn y ddafod Ddi Gymreig. Mae hwnna yn drawiadol, y grwpach neu? Odi, maen nhw'n ddefaid sy'n edrych yn daclus iawn i cael ei paratoi, a mae'n eithaf balans, chi'n bod y fe, a mae'r lliw nhw'n rhiol y ddi. Mae'n neis i gweld nhw, odi, maen nhw'n rhi par neis. A wedyn symud ymlaen, at y tor ddi? Odi, mae'r ni yn ddefaid hyfryd i fe, chi'n bod y fe. Does dim lot yn ni y difen mynydd yma, mae nhw'n eitha agos iddi, byddwn ni'n teimlo fi wedi gweld mor agos un ysbel, chi'n bod yna fe. A mae'r unweddau y torddi yn debyg iawn i'r torwend, mae'n bod nhw ffordd arall rownd. Mae ydych chi bola dyd yr torddi a bola gwynd yr torwend. Mae wedi bod yn feirniad yr un, mae'n gofio bod chi'n tipyn eich ben eich camp a wedi gwneud eich homework yn dryliw, byddwn ni'n meddwl. Mae'n dasg arbennig i cael y marciau yna, chi'n gweld, a dim ond y gorion, chi'n gweld hefyd efo, mae digon yn fwympo neu'r ochr. Mae'n wedi bod yn gamp i'r feiniau, byddwn ni'n meddwl. A phob bryd ych chi'n gweld fan hyn, mae bob un ohonyn nhw â chanffonau hir, a mae hwnna'n rynwedd hanfodol bwysig i ddafa fynydd. O, i ddafa fynydd. Ych chi'n moyn gweld cynffon byr o gwbl, chi'n bod. Mae pwrpas i'r cynffon i fynd i'r mynydd, chi'n bod, a pan mae Cle, neu rhywbeth yn bwyty, chi'n bod, na'i pwrpas i. Achos pan mae dafod yn dod o, na mae cader fwrdau, mae'n rhaid cael y cynffonau i fod yn gysgod i'r gader. Na'i pwrpas i, chi'n bod, fe. Ond mae lot yn cael ei tocio, ychydig yn llai, achos... Tipyn yn haws. Wel, tipyn yn haws, mae hwnna'n iawn i fynd y boes y cnifo, ynddo fe, ydy. Byddwn i'n meddwl bod cynffon byr yn lleihau amser cnifo, rhyw 10 i 20 eiliad, byddwn i'n meddwl. Mae hwnna'n ffaith, mae hwnna'n ffaith. A wrth edrych ar hyd y cylch nawr, os yna grŵp sydd yn dal dylygad di? Rwy'n hoffi... ..a Biwla Speckled Face. Mae nhw'n... Dri balanced iawn. Rwy'n cofio gweld rhain yn cael ei barnu i ddoi yn y sioe, chi'n bod y fe, a rhaid dweud. Oedd yna gylch arbennig o tasg arbennig o flan y Judd Hefyn Thomas o Llansadwn. Mae wedi pigo taip unan, a mae ni'n gweld wedi dod trwy ddoedd, chi'n bod y fe. Mae ydych chi tri anifel sy'n cydbwysau yn gyfan gwbl. Na'n ffeddwr uniam heddi, fi'n gyda. A tri ifanc yn ei harddangos nhw, Gethin Mathias, Iestyn Richards a Eirwyn Richards. Odi, o, mae'n braw gweld y bobl ifanc mae'n cystadlu. Mae'n brydfrydfi i gweld, chymryd, mae'n llawn bwrlwm. Chi'n gweld ni fel mae'n troi'r stoc mas. Cymru i gweld cystadlu iach fel yma. Y tri o'n si'r gar, ond y tri yma o iddo Eirwyn Richards o 5 cent si'r gar. Fair play, Eirwyn, mae'n benni gamp, mae'n dda fel mae'n troi'n allan. Yn cofio gweld y cwrtyn yma yn taclu a nifel lan yn grwt ifanc yn rali Sir Gar. Ac mae'n dal ati a chwarae teg efo, mae arbennig gam. Unwaith o, y mudiad yn meithrin y genedlaeth nesaf? Ie, yeah, ffermi'r ifanc y meithrin yn mudiad arbennig o dda. Wel, ar y nodyd yna, cytuno i'r carn. Diolch o galon, Eifion Hughes. Fyddwn ni nôl yn y man i weld os mae'r cae cynnach Machynlleth wedi tynnu rhestr fer yng nghystadleuaeth gwobr y teulu Lloyd. Eifion Hughes, mae dyn ni'r penbryth Biwla, penbryth Bryniau Cymru, y ddafod ddi Gymreig a'r torddi. Di, mae'r cydbwysedd yn dda ar y torddi, chi'n bod y fe, fi'n gweld yna nawr. Mae rhywbeth yn tynnu llygach yn unrhyw, mae wedi tynnu'n ymlaen, a fe rannu'n meddwl gynnau. Gallan o'n ar ynnyn, ond
Sticau gyda'r bywlaw, un fi'n gyda'i. Wel, mae un peth am y ddafa Penrith bywlaw. Mae'n rhoi rhyw fantes o bosib. Mae'r tri o'r un perchynog, sef Eirwyn, Richards, Cwm Cylynnen, Pimsent. A falle, gan bod nhw o'r un ddiadell, mae nhw'r un teip ac felly yn gweddiw gilydd. Chi'n teimlo bod yr edj fyna, a chi'n bod yn y fe, achos mae'r glaniad i gyd yn y peth. Mae'r glaniad yn mae cefnau yn y sgwâr. Ond dwi ddim yn siŵr, na, mae'n arestr fer. Dyma Penrith Bywla ar ddafod Penrith Bryniau Cymru, felly y Penrith yn erbyn y Penrith. Ie, nawr, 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 nawr. Llo'n ceg yr o? Ie, odi. Ond dwi'n siŵr bod i calonnau nhw'n curo erbyn hyn, a dyna beth sy'n yn ddifur hefyd, y ddafod faes yfyd yn illodd y llynedd fan hyn, ond yn 2015, y defaid Penrith Bryniau Cymru yn illodd, felly... Mae nhw wedi roli i'r brig a llawer fyny ddech a chwarae teg. Mae nhw... Penny Gamp fel mae'n dod nhw lan, mae'n bleser gweld nhw. A mae yna dipyn o lan ar y ddau fryd yma, i gael nhw edrych yr iawn, mae'n dipyn o waith yma. Iawn, mae nhw wedi cael eu paratoi. Ers misoedd, chwarae fe, i gael nhw i'r safon yma, chwarae teg. A'r Penrith yw'n awr i gwneud i! Eifion, o ti'n iawn o'r cychwyn cyntaf. O'n galon i'n curo fyna. O, ti'n gobeithio bod ti'n iawn. A dwi'n siŵr bod calon Eirwyn hefyd yn curo. Ac mi'n edrych lan at i ddedd ciau fam gi sydd yn edrych lawr fyna o'r tŵr sylwebu arno fe. Yn amlwg, maen nhw wedi plesio hefyd gyda'r cynnyddiad yma. Llenol chi adeg nhw fel ti. Mae hwn yn stocman o fri, yn dweud, chwarae teg i fe. Yn troi yr stocman allan, tro ar ôl thro, mae bleser i gweld nhw. Adi, chwarae teg i fe. Fe oedd yn illydd pencampwriaeth yr defed bywla yma. A mae trydydd trôn y lynol. Trydydd trôn y lynol. Mae hwnna yn profi pa mor ddau yw efo'r stocman hefyd. A mae'n grwt ifanc a fi'n gweld blynyddoedd dda o flanau eto. Llenol chi adeg nhw. Wel, diolch o galon i ti, Eifion. A nawr, mynd i weld siwt mae Eirwyn yn teimlo. Da iawn ti, Eirwyn. Siwt ti'n neud e? Sa i wedi. A llais di fynd, so... Mae hwnna'n profi, bod ti'n bod yn dathlu fach yn llydig? Na, anwyd a bach o gwrsgedd o gwbl yn da. A gwaith caled? Ie, mae'n bod yn wythnos caled. Mae cystadleuaeth creifio gyda ni gyda'r clwb ar y dydd Gwener cyn y sioe, felly mae hynny'n mynd â lot o amser, lot o reilwedau hefyd, felly mae'n wastad yn bach o rysio galed efo'n barod i sioe, ond na, mae pethau'n dod at i gilydd yn y diwedd. Wel, dwi'n bod yn edrych os ydych chi'n rysio ni gael nhw'n barod. A dyma fe, y feirniad, Mr Alwyn Rhys Caecenach. Beth oedd môr ddeniadol am rein? O, maen nhw'n dîm arbennig. Mae angen pŵer, mae'n defed. Maen nhw'n bwerus, maen nhw'n grŵp o dri. Does a fawr o wahaniaeth rhwng y tri, nhw'n gwmys yw'r prindir gorau o'r tri. Mae'r tri yr un mor gytbwys. Maen nhw'n bwerus a maen nhw'n gyfuno fod yn bwerus a bod yn hardd dros fen. A gorin yr diadell, mae hynny o'n ffordd o'r fantes. O'n i'n deall hynny, ond mae'n dangos. Mae yna bwer, mae yna hôl diadell yn y teulu o dri felly. Mae yna hôl teulu yna a mae'n bwerus dros ben a mae nhw'n hardd ddifrifol hefyd. A mae'n ddad fi weid oedd y beirniad answyddogol tu allan hefyd yn cytuno gyda chi. Mae hynny'n plesio'n fawr iawn. Ti'n mwynhau beirniadu? Do, mae'n profiad. Wedi mwynhau'n arbennig a gymraint cael beirniadu. Cysylltiad mor arbennig yn y sioe frenhinol. A mae'n braf i gael beirniad fel chi i feirniadu yma. Wel, dwi'm yn gwybod am hynny, ond diolch am hynny. Diolch yn fawr iawn i chi, a llongyfarchiadau nhw eto, Eirwyn. Diolch.